Hujan disertai angin kencang menerjang sejumlah desa di Kabupaten Bojonegoro. Kejadian tersebut berlangsung pada Sabtu sore. Seperti yang berlangsung di Desa Mejuet, Kecamatan Sumberejo ini. Sejumlah rumah warga rusak, seperti atap yang berterbangan tersapu angin. Data di Badan Penanggulangan Bencana Daerah, atau BPD di Bojonegoro menyebut, sedikitnya ada 45 rumah rusak, serta 2 kantor desa. Rumah yang rusak tersebar di 4 desa yang tersebar di 3 kecamatan, di antaranya Desa Mejuet dan Butok Kecamatan Sumberejo. Desa Pohwates Kecamatan Kepoh Baru, serta Desa Banjaranyar Kecamatan Baurno. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.